I ni'n dod I ddiwedd y beirniadu unigol yng nghanol y prifgylch gyda'r adran dy, y cobiau, ac dyma ni'r olau gael ei feirniadu, sef San Grig Ani, allan o'r march San Grig Dysty Bin, a'r gaseg Abergyfenni Angharad. Ti'n cofio Dysty Bin? Odw, wedi gofyn hen I gofio ni. A fi. 3, 2, 1 oedd y sioe, ynddo fe? Rhai ti weid ni. San Grig Ani, fel o ti'n gweud. Wrth y march San Grig Dysty Bin ac allan o Abergyfenni Angharad I Verity Gulliver. O Verity? Dangos? Wedyn ni tawe. A dyna ni, Ani fach yw'r diwedd o dan y beirniad, John Kirk. Fe symudwn ni mlaen nawr I weld beth yw penderfyniad John yn barnu y dosbarth hyn Caseg neu Adfarch Gwag ifanc rhwng 4 a 7 oed. Sy'n ni ond yn gallu clywed y trafodaethau yma. Mae rhaid ni gael rhywun broffesiynol sy'n gallu darllen y gwefusau. Bydd fe lot fwy sport a teledu, bydd fe. Ar hyn o bryd, London Total Temptress, y Caseg Wag I Tony Newman, oedd ar y brig ar dechrau'r beirniadu. Fi'n credu roi ni arian arno'r ffact bydd fi'n aros na. Oedd hi'n special yn dod I, oedd ti wedi sylwi. Do, yr rhwyddineb na pan oedd hi'n yn teithio, yn trotian, oedd dim eisiau gofyn gormod nag oedd, a ti'n tymlo'r ffydd yn dihi ac yn gysurus. Ac yn nerth yn symud mlaen, ti'n meddwl popeth o John yn edrych a'n disgwyl yn iawn ar y diwrnod. Gallet ti weld i'n tynnu cert lawr Knightsbridge Run, gallet ti? Gallet. Dewch ni gael gweld os byddwn ni yn dyla I thir ac yn dylgafel. Croeso nôl I ganol y prifgylch. I ni'n edrych ac yn mwynhau dosbarth y Caseg Wag ar Adfarch 4 I 7 mlwydd oed gyda'r adran dy, y Cobiau Cymreig. Y beirniadu unigol wedi dod I ben, mae na drefen, ac ar y brig ar hyn o bryd? Ar y brig ar hyn o bryd, oedd yn ffefryn bach ni London Total Temptress i'r perchanog Tony Newman ac yn ail. Thornton Park, Lady Pride, ond y dewis cyntaf ni I fod yn glir. Dyw John ddim wedi newid gormod o'r cyffyle dewis, 3 dewis cyntaf. Ddo yna yn gefn ni weld, gall ei ddigwydd wrth gwrs, ond bwysig gweud wrth gwrs ni'n gweld John yn y siwt bach llwyd hyn yn cerdded rhwng y ddoi linell I wneud siŵr bod pob ceffyl yn y spotlight. Dim ond edrych ar y 3 neu 4 cyntaf y gorau. Mae'n bwysig bod pawb yn cael yr un siawns a cael ei safon yn iawn, a mae John yn newid bethach nawr fel ni'n gweld. Odi, mae hwnna'n golygu cymaint hefyd, yn bellach lawr y linell pan mae'n symud lan. Odi, mae'n bwysig, ti'n modd bod bobl yn twmlo bod wedi edrych ar bob ceffyl, os wyt ti'n sefyll ar diwedd y linell. Dim ond bod ti'n twmlo bod y beirniad wedi sylw ti, wedi rhoi amser I ti weld dyna fe, bob parch I ddifarn yn efe. Wy'n timlo bod yr eiliad yn agosau, pryd byddwn ni yn darganfod, ond wyt ti'n credu y bydd London Total Temptress yn dal gafel ar y safle cynta, wyt? Wy'n credu ni. Oedd hi'n sefyll mas ar y diwrnod, ond gewn ni weld. Fel arfer, mae John yn gofyn i'r linell cynta I gerdded mas, a mae bob beirniad yn dechrau, mae nhw'n hoff iawn o'r part hyn. Gallu di just, ti'n bod, cael y linell cynta a ffocyso arno nhw fe mewn ffordd, just, edrych yn o'r rhain yn unig I gymaru a pwyso a mesur, jyst I wneud siŵr bod y benderfyniad yn iawn. A fi'n siŵr bydd John eto yn edrych, siw mwyn yn cerdded, mae'r cam na'n bwysig I John. So ni'n benni fel dechreuon ni, ceffylen cerdded mewn, a benni yn cerdded yn trial I ddalai lygadau to. A fel wyt ti'n sôn, os nag wyt ti'n cael y cerddediad yn iawn, mae yna rhywbeth ar goll yn dys e? Dyw e ddim yn trefili mlaen trwy'r camau yn y farn ni, ti'n gwybod. John o hyd digon cryf, oedd e moyn part ôl cryf. Dyna le mae'r nerth, dyna le mae'r engine sydd yn pwysio y corff mlaen yn dyfe. Ac os ydw I ddim yn cerdded, sydd gos ôl na ddim yn dod o dan o'r ceffyl I bwysio fe mlaen at cam y cerdded. Wel, weled i'r un problem yn y drot a'r garlam wedyn ni.
A mae pleser gweld bob un o'r rhain, am sôn yn gynharach mae John yn sicr yn edrych am rhywbeth sydd yn disgwyl yn iawn ar y diwrnod. Pleser gweld bob un yn llinellu hyn i'r diwedd. Mae'r gwaith yn dangos. Mae'r het I ffwrdd? Ie, fel o'n i'n meddwl, Total Temptress wedi wneud I gwaith. Mae'r het wedi ddiosg, a mae yna garden goch wedi sicrhau gan London Total Temptress yn eiddo I Tony Newman. Dyna chi, yr enillydd. Enillydd y dosbarth i'r Caseg Wag neu'r Adfarch 4 I 7 mlwydd oed. A Rob gyda'r adran dy fan hyn, a John Kirk, y gŵr lleol yn beirniadu. Ac o ti'n gwybod bron o bod o'r dechrau bod yna rhywbeth am yr un sydd wedi dod i'r brig? Odi. Fi'n deall, fi'n credu bod I wedi cael ambell I ddosbarth yn y blynydde cynt, fel ceffil ifanc, ond eto, fel o'n I gweud, ar y diwrnod sy'n bwysig I John, a mae hon wedi dod nôl, a mae'r enw'n iawn, Temptress yw I, a mae wedi gweithio yn diwedd. Ydi. Oedd hi'n cerdded yn osgeiddig, oedd hi'n mynd trwy'r camau yn iawn, yn dod yn hawdd ac yn rhwydd. Balans. Sy'n nodweddiadol o beth mae John yn wyl amdano fe. Balans arni ddi, ti'n gwybod, oedd bob carn yn bwrw'r gwair, ti'n gwybod, yn sownd ac yn syth, oedd ti'n mynd I dwmlo'n saff ar cefen tu ôl y Caseg Wag hyn, ta beth wyt ti'n dewis wneud â hi, ond ti'n gwybod, treni, I farchogaeth I wedyn ni, mae'n gwneud gwaith digon da, mae eisiau ebolion mas o'r Caseg Wag hyn, dim I weld hi'n wag, mae'n anferth. Yr cefen cryf, yr injan arbennig sydd angen pan wyt ti'n edrych ar lun o'r cobyn. Odi, ie. A mae'n fenyw fyd. Ti'n gallu gweld dan y gwyneb, ti'n gwybod, mae rhywbeth amdano hon. Mae'n ffein iawn. Ie, London Total Temptress. Allan o'r march Swan Hill Golden Rocket. A'r gaseg Tadbig Sea Empress. Mae'r beirniad yn parhau edrych lawr y linell, a mae hon yr un mor bwysig hefyd, bod pobl tuag at y diwedd dal yn teimlo'r un mor bwysig bod nhw wedi cael yr un chwarae teg. Ie. Ar yr adeg hyn, checo bydd e. Ti'n modd o bo angl bod y penderfyniad o'n reit, ond dyw'r dosbarth ddim wedi benni. Ti'n modd, dyw'r dosbarth ddim wedi benni. Gall rhywbeth, gan bod yn aros mor agos i'r cyffylau'n, gall rhywbeth just dalaid I gad, ond mae'r het off. Does dim neb yn mynd I newid y drefn ar hyn o bryd, o dan y beirniad John Kirk. Lly di cadarnhau. A pawb I weld yn ymlacio tyma bach, mae Total Temptress, mae'r tân wedi benni am funed. Mae'n meddwl, mae'r gwaith wedi wneud. Ti'n gweld ychydig bach o dish yn y pen hefyd yn dwyt? Wel, dyna'r adronnau Cymraeg, mae yna tipyn bach o arab yn y pellter nôl. A dyna beth sy'n rhoi'r llygad da yna, a dyma bach o'r siap sydd yn dala'r llygad ni. Felly mae'r garden a'r hosglwm goch yn saff ac yn sicrhau mae London Total Temptress sydd yn mynd â hi ar safle cynta gyda'r Caseg Wag neu'r Adfarch 4 I 7 mlwydd oed gyda'r adran dy. The first class of the day for the Welsh Cobs, class of 86, the Barren Mare or Gelding, Mr. Kirk has come to his final conclusion, and winning this class this year is number 1025, Tony Newman and London Total Temptress. In second is number 1003, Maria Michela with Thornton Park Lady Pride. In third is number 1024, CJ Merritt with Plymouth Delight. In fourth is number 1007, the Chapman's Families Gayle Elsie. In fifth is number 1006, John Bourne with Bertha Proud Mary. And sixth is number 1004, John Arnold with Dirk Sapphire. And we'd like to extend a very warm welcome to our sponsors here this morning. Ola Olavich on behalf of Greenlands Insurance. So show your appreciation and ladies and gentlemen to the winner
of the Welsh Cobs, Barren Mare. Mae'r carnau uchel a'r ffroenau yn adrodd cyfrolau, a dyma ni, London Total Temptress yn berchenog balch ar y wobr gynta. I'r dosbarth i'r Caseg Wag ar adferch 4 i 7 mlwydd oed, a llon gyfarchiadau gwresog yn arwen fyny ac yn berchen, Tony Newman. Then CJ Merrick and Brynithon Delight.